bubagrano khuk nangya, sak nangya khaima bai chini Patal Kanya chwng tini o jotono sara Tripura gwnangwi je kha dulaijak, nesle laijak, joli laijak, amoni bagwino chwngbo chini block ni tingwi, chini assembly ni tingwi tini o jagao belai borok kwbangma khe gathering khai rally khailaio. Chwng emergency ni bising jora kom ni bising bono chwng rally khwlaikha, karon joto Tiprasa tong kusu tong luku tongnai rok jolima bagwi tini khaduma rally khaio. Chwng o jagani hoito jotono tingwi ekta kora barta message rinai chini Patal Kanya Jamatia no. Nwng agi je somoyo bubagra long live, NRC ni bagwi je case khainai hinwi bubagra no lobsawi je Bangladeshi go back hinwi tongmani, nwng tabuk je BJP o thangwi BJP rokni je wansa rokni juta hui tongwi mani, nwng huna khe ba nok bisingo hui tongdi, onortho ADC area o ba chini Tripura ha o ama hai khe kok ta sorok rwdi je chini Tiprasa rok bubagra ni naharmung bai je tabuk thansa khe waisa no 19 dopha thansa khai shoktisali wngwi oro simi je chini surma o, AC je jaga o tongmani, a jaga o candidate ri tongthani Tiprasa je tong kosong lukurokni bagwi je tabuk hospital wngthun, twi ni wngthun, mai ni wngthun, je kunu jaga develop khai Tiprasa rokno khorang tisawi thansa khe tongma jaga o je bubagra no kebengnai. Tini Reboti wngthun, Patal Kanya Jamatia wngthun, Mongol wngthun, Rampada Jamatia wngthun, jesa phano wngthun, je bubagra no kebengnai, bubagra ni khorang no hamya sanai, bubagra ni lama no busungwi bachanai, chwng swrai swrai Tiprasa 19 dopha ni je borok rok chwng jobab thik khe rinai, nwng ready tongdi, bubagra tamo, chwng baino ready khai fight khainai phaidi, phainai phaidi chini field o, nwng yakung da mari na mariya. Amswk sabaino chwng je tini bubagra ni kok hamya sanai rokno, jemon Patal Kanya hai, borok bo sitra, mwkhang bo sitra, jamra mwkhang, nono ekta na message rwo o jaga ni hoite, nwng sabdan khai tongdi, bubagra no hamya ta sadi. Aswkno sawi tini kok painai hambai.